falling to pieces in my room. Are you coming over? That's cool. I could use a little something to do. Go outside. Street lights, car rides to spots that no one knows. Good hugs and hot mugs and blankets in the cold. They're the things reminding me living life is pretty neat. And across my mind run the reasons why it's a blessing. 아, 커피 마시러 다들 이 배를 탄대. 저 인력거를 타기도 하는데 인력거가 30분에 9만원이야. 자전거를 빌렸네. 차라리 그게 낫겠다. 우와. 다 우리나라 사람일 것 같아. 어차피 테이크아웃 해도 돼. 그래. 아. 멋있다. 이거는 너무 사각이 작아. Lazy Sunday mornings, hiding under covers. I don't mind staying. Just us two in the corner, coffee shop. Late night walks with you to take me home. With you, I never feel alone. These little songs make me glad to call you mine. And you have got my head in the clouds. All that I need is your body next to me on rainy days. Just need your company, don't need too much. Just your simple love and it's everything.
voice every Morning I wake to a kiss on my face, so I don't need too much. Just your simple love and it's everything. 와, 진짜 많이 보인다. 대박. 서비스 초콜릿이 있어? 여기서 무슨 게이샤의 추억? 뭐 이런 거 찍었대. 와, 이건가 보다. 왼쪽으로 가야 돼. 일단 껴봐야지. Size? 23 size. Yes, 23 size. 선생님 이거야. 나? 나 좀 약간 볼드한 거 좋을 것 같아. 왜냐면 좀 중량이 있어야지.品物返品交換で聞かれますので。아니야, 뭐 이거 건강한 맛이래. 되게 분위기가 너무 좋네요. 응? 아이고. 이거 장난 아닌데? 이거 장난 아니야. 진짜 맛있겠다. 역시 여기서 바로 먹어야 소스 없이 달라고 했어. 이렇게 그냥 소금 가는 거 있으면 맛있겠다. 원래 위에다 그거 막 뿌려줘. 바다랑 거. 이게 더 담백한데? 아, 그래? 소금만 짠짠하니까 이 그거 하나도 안 돼. 가수없이 안 내고 나 뜨거울까봐 이렇게 먹는 건데.
안 짜네. 우리 바다에 소금이다. 안 짜네. 아니야. 맛있겠다. 뭔데? 진짜 일본 분위기다. 나 이거 하나만 먹을 거야. 난 이제 해물을 많이 먹어. 야쿠소바도 있지. 아 예쁘냐면 예쁘다. 이거 봐봐 여기다가. 예쁘다. 살아 움직이네. 가르비야. 짱이다. 이거 진짜 맛있다고 했거든. 먹어볼까? 꽃이 너무 웃겨. 이야. 오늘도 맛있겠네. 나 이거 되게 좋아해. 이거 우리나라 홈런볼의 2배다. 2배. 한국은 그래? 그럼 어떡해? 5, 6라는데?お気をつけください。 얘는 자유석이라고 두개 가져. おはようございます。お待たせいたしました。今日も JR 西日本をご利用くださいましてありがとうございます。ご視聴についてお願いいたします。車内では携帯電話およびスマートフォンは音が鳴らないよう